Lamka Talk entute tengteng na vek un chibai. Hiai i program ding ahihleh state tuamtuam a kipan a hong pai ding i unau i sanggamte tamtak a om ua. Huai toh kisai in a community quarantine center toh kisai bangchibang a kho tuamtuam in pan la ua chih theih uthuai ahihman in a hiai toh kisai in a tuni'n a hiai a Lingsiphai a om, hiai ka kiang a Pu Henlin, amah kha Lingsiphai Sonlai a president ahi a, amah toh hiai i muh uh i nung a hiai a quarantine center di kibawl lellel toh kisai houlimna saulou in a i nei di. Tuni'n a hun hoihtak non piak theih ziakin a Lamka Talk in na tung a kipahthu ka hon gen ua. Palian. Kipak e. A masapen in a hiai quarantine center di kha tuni a non lam pat uh hia bangzah, bangchik a pan a bul non pat ua? Zani kha sun nung a Sonlai office bearer ho neu khat ka vak kisikhawm uh, ka vak pan uh, ka vak suthiang pan uh. Chun zani tak a meeting kinei a maw. Hiai phat a chu thapi in khat, in sun a mi pakhat khat kun ding a lem ka sa uh, hiai dungzui chu ka vak bawl uhi. Oh. Tua coronavirus ziakin a hi na haksatna nasatak i tuak ua maw. Hiai toh kisai a i unau sanggam state dang a omte'n leng haksatna tuak ahihman ua hong pai khe dek ahi ta ua maw. Hiai toh kisai a bang a nou Lingsiphai khua in a, state dang a om, nasep tuamtuam nei, license bang ahihkeileh thil tuamtuam hi a omte bangzah bang Lingsiphai in na nei zou di ua leh? Lingsiphai in ka nei ding uh hisap hi chu tam thim ding ahi. A mi zingzing a chu 100 bang leh chu hong nai maithei hi maw. Ahinla zia 100 umna ding zing chu leh vak kiguanggal zing zou chet lou ding ahi. Ahin Lingsiphai khosung a hin Lanva TD block a kinei a, zia chu government in leng center khat ding a hong gutna dungzui a. Zia kha a hong dawl lou khenkhat hong um khak leh ti a, zia lam ahi, junior high school pen hi, mipi'n khosung nu leh pa leh hausa lemtina ka vak guanggal uhi. Oh, a chih leh hiai tua na bawl lellel uh maw, hiai high school pen kha mi bangzah khong om theihna di dan hisap a? Hiai pen hi a room a chu, room giat toh bang vel ahi. Hileh room giat ahi, room khat a mi pali li bang kikoi ta leh. Zia chu mi 30, 32 ti lak bang a dawl thei diam ti hisap ahi. Amaute hong hiai mun na bawl uh kha hong kiluah bang hita leh maw. Bangchibang in a hiai virus a kipan a kivenbit theihna dia panna na lak dek dan uh maw. Ana om ta bang om ta leh, amaute an piakna bang ahihkeileh a kisilna di uh, ahihkeileh a tuamtuam toilet, bathroom chihte khong bangchi'n a na bawl sawm ua leh? Zia pen hi ahihleh chu room khat a umte hi, group khat a hong kipan leh hong hi ding ahi ua. Ziaziak a chu room khat a umte a ding hi toilet khat bawlpih ding ka ti uh ahi. Ahin bem amau hi, a hiti separate deuh a koi dingte chu hi chu ngaihdan khat kinei kit thou intin. Ahin mi pani tou, a bul a pat kipawlte chu leh vak khen chuam diak lou a. Ti kha, amau kha a vei leh vei khawm ta ding, a vei lou leh vei khawm lou ding ahi ziak uh kha amau kha a group dang hongte haw toh koi khawm lou a ti chu bawl di ka ti uhi. Oh, hi na panlakna uh a hoih mahmah, thupi mahmah. Hiai toh kisai mah in a, hiai tun a, hiai bang a nou sorkar i chi hiam hiai i district administration khong toh na kithuzak uh, hiai bawlna toh kisai bang, i district administration kiang a na hilh kha uh hia? Zia pen hi, ahi leh hiti khat a um a. Hausa, khosung hausa toh SDO lam kha kihouna vak nei uh. Zia kha TD block a khosung mi leh sa hongte haw kha, zia lam kai a ready phat tak ahihleh, amau kha bem ti ting kha, quarantine center a, a vak kikoi a, a dawn zangkhaina kawm amau hi, zia lam kai ahi lak daw tou sawn ding ti a kigen hi, zia dungzui chu kiguanggal ahi. Tua mi khat tunga, maw, mi khat tunga ni khat a 200 piak di chih kha district administration na a gen dan uh ahi maw, sorkar lam apan a maw. Ahihleh hiai toh kisai a nou bang a, amau toh kithuzak in a huaite khong na lak theih dan uh om thei diam, kua'n a huaite khong enkai deuh ding a na se uh? Zia ho pen chu leh ken vak het phak leh ka vak nei talou dek pua. Ahinla hiai chu poimoh leh hausapu'n leng sai tan tin. Ahinla nek leh chak piak ding dan ti ho hi lampang hi ahihleh chu, a khosung a, a khualzin i ti diam, inn lam hong zuante, a chanaute in nek leh chak pen an hi piak ding ka ti ua, zia piak ding dan a chu zani a khan leh, keu khosung mahmah hin Nu Kimboi hospital a sem. Zia tu virus ziak uh hin zia lam kai sai deuh mongmong leh ahi. Amah hin leh etkol di dan kha, meeting na kha nasa deuh in a gen a. Amah holoi toh kithu het a. Zia kha, naute ho, i koi lutte ho, a nek leh chak ding, piak ding dante, ti vel ho kha leh, a chanaute ho toh kidil ding a kiti ahinla, duty hi chu um ding hi, zia duty bawl di dan chu hileh. Tuin zia a mai a center vel hi duty na di inn khat sang ka ti nu. Tuin a kipan nai pua, zia pen chu zan khat hi mi pali li giak ding a hem. Ti khan, duty di hi kiguat ding ka ti uhi. Oh. Tuna quarantine center a om ut lou maw. A phengphi a tai khia i chih hiam. Thumang lou deuh a hong i chih lou dan a hong om bang om ta leh bangchin a pan na lak sawm a leh? Zia chu ahihleh chu, nu leh pate kiang a leh zan takin hausa in a kigen a. A bang hileh, i kimu dan a hilou, i kizak dan a hilou. Hilele, i khomipi, i leng i dam theihna ding a dan zui kha a pha pen ahi ti a kigen ahi. Hiai kha nu leh pate ho leh ki-awi thei mahmah a. Hiai chu hileh, hiai ti vual a tai dok ti eng chu leh va um sam dim chu i ti chu i kinepna hi maw. I nek di khong chu nu leh pa in a huan dia piak di chih dan hi voi maw. Huai ahihna tuna hiai virus toh kisai a nou khosung in a maw. A diak a Sonlai in a panna na lak dan uh maw. Virus kilohsawn louhna dia hichi tuk a, hichi pan la tou ka hi uh na chihte ahihkeileh, hiai bang a pan lak poimoh ahi na chih om lai bangbang maw, entute theih ding a non gen thei diam? Kipak ka um a. Tuni hun a hin, hiti toh bang a lawi upa te ho doisakna leh Lamka Talk te hon hiti gual a media vel vak thazak ding a, ngaikhawk tak mai a long kul suanna te ho hi kipak um ka sa ua. Chuleh, keu, khosung a a thei chan a, khosung ei chu vak zai zap lou a, separate deuh tak a toi hi chu, a pha pen di aw ti chu ka ngaihdan uh hi. Zia ma ban a chun, khosung nu leh pa leh, lawi leh pai leh, a dangdang ho kiang leh nasa tak a vak kigen a, vak kitangkoupih deuh chu hi. Kipahhuai mahmah e, non hoih tak non piak ziak in a. Tua Sonlai chairman Palian toh i houlimna uh hiai tan i hon sak ding a. I thei chiat a kuapeuhmah hiai virus akipan i kivenbit theihna ding a pan lak chiat poimoh ahi a. Huailou in a mun dang a hong kipan diten leng i theih ding. Mi hichia noute vaidawn ding a, noute omna ding khualna a, hichia ana kisa ahihman un a, kuapeuhmah in a zuih ding dan kibawl peuhmah zui chiat a, huai mah pansan a, hiai natna kipan kuapeuhmah kivengbit thei chiat dia pan la ding a i kingen i kichial a, tuni a Lingsiphai a hiai bang a panlakna Community Quarantine Center a bawlna uh toh kisai i et theih uh hiai tan ahi. Hiai video hon na like sak a, hon na subscribe sak a, banah hon na share sak din ka hon ngen a. Comment, feedback tuamtuamte comment section ah hon na gelh sak din leng ka hon ngen ahi.